Ақтөбеде тасқын кезінде дүниеге келген үшем бүгін перзентханадан шығып үйіне жіберілді. Екі ұлдан кейін бірден үш қызды болған жас ананың қуанышында шек жоқ. Нәрестелер 28 наурыз күні кесірділік арқылы дүниеге келген. 35 аптада мерзімнен бұрын туғандықтан әуелі жансақтау бөлімінде болыпты. Кейін салмақ жинап жақсы болған соң палатаға шығарылған. Үшемге ата-анасы сұлу, әдемі, дара деген есім беріпті. Ал 31 жастағы келіншек бірден көп балалы ана болып шыға келді. Қатты қуандым, қуаныш сезімімен қатар қорқыныш сезімі де болды. Бірақ Аллаға шүкір етіп, қатты қуандық барша туысқанмен, отбасымызбен. Дәрігерлер де, медбикелер де қасымына бір елі кеткен жоқ, күнде тексеріп, балалардың жағдайын сұрап, күнде қадағалауда болды. Барлық дәрігерлерге, медбикелерге алғысым өте зор.